Azul. Ṣbaḥ lxir fell-awen, wid d-ittwalin la vidéo-yagi n tṣebḥit. Anda kan nebɣa ad awen-id-nini dakini di Tizi Uzzu yeqqel-d ugeffur. Akka d-ttwalin. Bla ccek deg idurar d asemmiḍ diɣenni, ula d dakini yella kra usemmiḍ. Balak kan awal kan akka s lɛejlan diɣenni, ad wen-id-nini belli iḍelli turar l'équipe senior n la JSK akked tin n la réserve. Terbeḥ l'équipe senior, bien sûr, 5 yiswiyen ɣer 1. Iswi n la réserve yewwi-t-id Nayt Salem, nnan-ak yecbeḥ nezzeh. Balak c'est l'occasion, ilaq ad t-id-rnun ɣer l'équipe fanion. Voilà. Donc, akka d-ttwalim, tura i d-yettili wass dakini di temdint n Tizi Uzzu. Sslam-nneɣ d ameqqran fell-awen anda tebɣum tilim. Voilà. Lǧiha n idurar. Rǧawn iwsawen. Voilà, d ageffur, yuɣal-d ugeffur. Neḍmeɛ ad d-iwet kter n waya, bac ad yeččar ubaraj n Taksabta, axaṭer yetteddu ad yeqqar. Ma yeqqur diɣen, ansi ara d-nawi aman, aman, l'eau minérale ɣlay. Ilaq ad teẓrem belli kam yewweḍ les grossistes, yiwen ufardu s 20000, ar les détaillants 22000. Wagi, donc l'eau minérale. Akam Lalla Xdiǧa akked les marques nniḍen, bien sûr. Donc voilà. D ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit, wid i d-yetteddun ar Tizi Uzzu, ilaq ad ẓren belli le ciel est chargé, yezmer ad d-yewwet ugeffur. Ḥadret iman-nwen deg iberdan, ttgellayen waman tama d tayeḍ, mbeɛd ad d-iɛeddi yiwen, ad ken-id-iwet s waman-nni, mbeɛd ça peut provoquer des accidents. Diɣenni, ageffur i d-yewten yufa-d lqaɛa teččur d aɣebbar. Umbeɛd, imi ara d-iwet akken, mu yewwit ara mliḥ ugeffur, ur yessared ara lqaɛa, yettuɣal am rruḍ. Donc, ḍerrun-d les dérapages, malheureusement. Donc, voilà, ḥadret iman-nwen. Aql-aɣ di temdint n Tizi Uzzu, srid di temdint n Tizi Uzzu. Win yeṛǧa-ken di lxir d lehna, ar tufat.